W sensie tutaj pani Barbara miała oczywiście na myśli korporacje i tak dalej, takie jakieś uwięzienie w takim biegu, wyścigu szczurów. Natomiast też teraz będzie w takiej badziewnej sytuacji. Piosenka zresztą nosi tytuł Badziewie. Autorem słów jest Adam Tadeusz Bąkowski. Zresztą poeta związany z Wrocławiem dosyć mocno i w czasach studenckich i później jeszcze przez kilka lat. No w tej chwili mieszka w Paryżu. Cały czas pisze, wydaje tomiki zarówno w języku francuskim, jak i w języku polskim. Akurat tak się złożyło, że to kolega mojego taty z akademika, także w ten sposób nawiązaliśmy kontakt. No i Adam stwierdził, że w sumie nigdy nie pisał piosenek i że może chcielibyśmy jakieś piosenki, gdyby mu się udało coś napisać. Powiedzieliśmy, że oczywiście bardzo, bardzo byśmy chcieli i tak od jakiegoś czasu już współpracujemy. Trochę tych piosenek do słów Adama powstało. Natomiast no, teraz zagramy właśnie Badziewie. Tutaj dodam jeszcze, że Adam w swoich tekstach jest bardzo sarkastyczny. Ogólnie też ma taki sposób bycia. Także raczej, jeżeli poczucie humoru to czarne, jeżeli miłość to nieudana z jakiegoś powodu i tak dalej, i tak dalej. No a sama, że tak powiem, sam tytuł utworu Badziewie też mówi sam za siebie. Trafiłem jakiś czas temu całkiem niechcący, może akurat nie jest to odkrywcze, ale dla mnie było, że słowo Badziewie, taki jest tytuł tego utworu, ma korzeń widzisz. Bajzer, tak. Badziewie i do tej piosenki to świetnie pasuje, bo całkiem intuicyjnie zrobiliśmy to właśnie w muzycznym klimacie. Widzisz. Pierwsi rodzice byli wyrodni, dali nam w spadku grzech pierworodny. To dzięki Adamowi i Ewie mamy na każdym kroku Badziewie. Skusił ich owoc na pewnym drzewie, Bóg za to skazał ich na Badziewie. Teraz ty cierpisz w nieszczęść zalewie, skrzytasz zębami psia krew. Badziewie. Czasem jest dobrze, prawie lub lewie, a jednak górę bierze. Się zakochałeś w głupawej mewie, miłość też można zmienić. Niech się pojawi szczęścia zarzewie, już do ataku rusza. Więc masz wrażenie, że żyjesz w chlewie, gdzie niepodzielnie rządzi. A co usłyszysz w kościelnym śpiewie, że wszystko marność, czyli...
prawo. Doprawdy chyba mało kto nie wie, co to takiego owo. Czasem chcesz krzyczeć w rozpaczy, w gniewie, lecz szybko mordę zatka. I jak szpicrutą trzask po cholewie, przywali jeszcze ci w pysk. Bo w pełnym słońcu, czy też w ulewie, nie odstępuje na sto. Dziś jesteś wreszcie już po wylewie i co jest lepiej, nie wciąż. I tak bez przerwy podobne plewie zatruwa życie nam to. Jednego, bracie, możesz być pewien, ty umrzesz, ale przetrwam. Umleczasz te wie. Boże mój, Boże, co za badzie. Dziękujemy.